Bonjour à tous, bonsoir à tous. En tout cas, merci d'être avec nous ce soir ici même à Bassin Labou. On est dans une émission Parole d'artiste où on va parler avec ces artistes, ces artistes qui font la musique de La Réunion. Le groupe s'appelle Zétoil dan tan. Pas Zétoil dan kèr, Zétoil dan tan, c'est-à-dire il y a longtemps de cela. On va pas parler d'un temps que les jeunes de 20 ans peuvent pas connaître, mais aujourd'hui, ces jeunes de 20 ans peuvent le connaître, hein. On a avec nous, ben, pas mal de personnes. Une présidente, la présidente, hein, Emmanuelle, avec nous. Koman i lé, Emmanuelle ? Ben, lé la, lé la, ou mèm, koman i lé ? Merci, merci d'être avec nous, hein, Zétoil dan tan, c'est ça ? Oui, c'est ça. C'est ça, c'est ça, hein. Alors, on va présenter un petit peu tout le monde. Ben, c'est toi qui vas présenter tout le monde. Qui tu as à côté de toi, comme ça ? Alors, à côté de moi, néna Lilou. Lilou, prends le micro, s'il te plaît. Hein ? Oui, bonsoir à tous. Lilou, toi, tu chantes. Oui, je chante, voilà. Oui. Tu chantes. Je chante, choriste, les voix, voilà. D'accord. Après, on a qui encore comme ça ? Après, koté tèr laba, néna Jean-Claude, koté tèr laba. Percussionniste. C'est ça, oui, c'est Jean-Claude. Jean-Claude. Bonsoir à tous, hein. Moi, c'est toujours pareil, hein, percussionniste, danseur. Voilà. Lé bon, lé bon. Ah, ou té laba, hein, mé Marie-Claire, li té ousa, li ? Té lot koté. Marie-Claire lé lot koté. Lot koté. Alors, Marie-Claire a aussi choriste, chanteuse. Ben, bonsoir, chanteuse, choriste, je joue un petit peu kayanm, j'essaye de mettre la voix. Et puis, i anime un petit peu aussi. I anime un petit peu aussi. Alors, tout ce groupe-là, même, il n'y a pas que vous, hein, il y a encore d'autres personnes qui sont de l'autre côté, qu'on ne voit pas, Zétoil dan tan. Alors, quand Manuel, peut-être peut m'expliquer un petit peu Zétoil dan tan. Comment c'est arrivé ce mot-là, Zétoil dan tan ? Alors, Zétoil dan tan, on va dire que lé arivé, nou la rouv lé zié, mi va komans koz in ti pé, mèt in ti pé dan le kontèks. Oui. Nou la rouv lé zié, allez, on va dire février, mars, à peu près. De cette année ? Voilà, cette année 2023. É nou la voulu mont in group. In group, une association. É donk, vu ke, ben, nou fé la mizik, mé nou fé osi ot shoz. Nou défann la lang. La lang kozé, nout lang kozé, la lang kréol. É nou mèt tout nout patrimoine anlèr, on va dire, hein, lé vréman larz. Nou na vréman, sé in patrimoine mizikal, linguistik, mi diré, é kulinèr. É Zétoil dan tan, li la arivé parske on va dire ke oparavan, ben, mi lé dansèz, donk avèk lé group ke moin la zoué, té shant dé shanson, bann gayar shanson, hein, bien sir, ke défoi nou antann souvan, ke nou koné é tou, mé néna osi dot zarboutan lontan ke la mèt séga, tousala anlèr, hein. Ouais, ouais. Parske, mi vé dir konmsa, kom i di Zétoil dan tan, par égzanp, ou va antann in shanson, alé, Ranzanola, ou va antann lé shanson de Michou, et cetera. Mé apré, ou néna osi bann zétoil, ousa la mèt le séga anlèr, mi parl, ben, mi va parl, ben, déza, nout parin, sé Mésyé Gaby Laï-Kune. Mésyé Gaby Laï-Kune, ke lé ankor la, avèk nou, té la. Coucou à Gaby, hein, qui était avec nous il y a 15 jours, 3 semaines de cela, hein. Coucou ali. Ouais. Donk, néna son bann shanson ke lé gayar, é ke li la gingn mèt sa anlèr, laba, lot koté la mèr. Ou néna osi, ben, Jean-Paul Volnay. Le défunt Jean-Paul Volnay, hein. Voilà, voilà. Ah ouais, ouais. Monsieur Jean-Paul Volnay. Qui a décidé un jour ou l'autre de ne plus mettre de safran dans son brèd, mais bon. Exactement. Sé ke pétèt qu'aujourd'hui, nou néna in ti pansé pou li, hein. Exactement, oui, parce que c'est un gaillard chanteur, un gaillard musicien. Et puis, mi pé donn aou in égzanp konmsa, ou néna osi lé vast, ce que nou propoz, parske nou fé séga, mé kom mi di Zétoil, néna osi, mi donn in égzanp, Monsieur Alain Peters, par égzanp. Ah, ouais, ouais, ouais. Nou pran vréman, voilà, nou mèt vraiment à l'origine de la chanson, hein, parce que comme dit à l'origine de la chanson, là, hein, elle est peut-être un peu prématuré de dire ça parce que la chanson réunionnaise existe depuis pas mal de temps, mais il a connu, comme on dit, ses lettres de noblesse. Et il y a pas longtemps de cela, il y a une vingtaine, une trentaine d'années, presque une quarantaine au pire des cas, avec Alain Peters, par exemple, hein, et après que c'est grande la chanson, comme on l'a cité tout à l'heure. Exactement, sé bann demoun ke, ben, i mélanz la parol, ke néna bann parol gayar a ékouté. É mi di, bon, ben, défoi, dan bann group, ou antann tout bann séga, nou na labitid antann, mé néna ankor dot zétoil, la mèt bann séga, la mèt tout sak i di le patrimoine mizikal anlèr, é tousala, i fo mèt ali an limièr. Bien sûr. Donk sé pou sa, ma la désid apèl le group Zétoil dan tan. Néna dé zétoil ki briy, néna dot ki lé in ti pé étin, mé i paré ke shak étoil n'est jamais éteinte, parske ou koné ke mèm sèt lé parti la, hein, la, dir konmsa, in limièr, kan ou alim ali la, hein, li lé sansibleman égal ou prèsk égal a in étoil, é donk, tan ke li lé klèr, ébin, sa, la pèrsone égzis toujour, égzis toujour. Toujour, toujour. Tan ke nou lé la pou pansé sèt pèrsone-la, ébin, la pèrsone égzis toujour, in. La limièr i voiyaz a 2400 kilomèt segonn, in. Kan nou voi ankor in étoil zordi, li la fine mor, li, in, mé nou, kan nou voi nos shantèr, in, ébin, li pétèt fine alé, mé li lé toujour la mèm, li lé toujour la mèm, parske sé pa sa limièr ki la voiyazé a 2400 kilomèt segonn pou arivé ziska nos zié, mé sé sa pansé, sé la fason dan lekèl nou la fé an sort de pansé toujour a li, de shanté sé shanson, sé shanson-la, in. Sé sa. É shanté sé shanson-la, Lilou la shant in pé sé shanson-la, non ? Bin, sé sa, Romans Poin Zézèr. Apré, bin, kom lavé poin tout nout bann mizisien, lété pa la. Nou shant osi, bin, Rès la maloya, parske, mi vé dir aou, sé kan mèm, défoi ou shant le refrin, Rès la maloya, demoun i koné Rès la maloya, mé sèt shanson, on va dir ke sé in konfidans du shantèr. Ou voi, kan ou ékout bien lé parol, kan ou rant bien dan son zistoir, lé plis ke sa. É mi di, bin, i fo mèt tousala an limièr, parske lé gayar, si demoun i rouv bien zot zorèy, i ékout in ti pé, i aprofondi dan lé parol, bin, lé gayar, son bann métafor, kom i di, sé in parabolèr, in. Ouais, ouais, in. Marie-Claire shanté Zazalé. Oui. Ouais, mèt le mikro bien dovan la. Oui, in ti romans, oui, Zazalé, de Bernadette Ladoche. Zazalé té shanté par ki sa ? Té Bernadette Ladoche. Voilà. Konbien zané sa ? Oh, très, très longtemps. Ouais. I remont. Marmay koméla i koné mèm pi. I koné pa, sé koi. Erèzman, zot lé la, in, erèzman, zot lé la pou éséy de fé remèt sa in ti pé dan la mémoir de sé jenn-la. Zazalé, in, Zazalé. Ou la apri Zazalé dopi té pti ? Non, pa dopi tan pti, parske moin la koni, oui, in ti pé tar, parske moin la koni avèk madam, dézolé, sé la défint, la fine désédé, madam Edmond, Lydie Edmond, de la troupe folklorique Les Étincelles Palonaises, ke nou la zoué ansanm. Ah, oui, mé mi koné, ma koni azot laba, moin, dayèr, in, vréman, ouais. Mé sé avèk èl ke ma koni. Apré, mi té voi ke Zazalé, té di amoin shant Zazalé san konprann. Mintnan, apré, kan ou ékout plis, kom, voilà, kom Manu i di, i fo konprann. Fo pa shanté pou di shant, koi. Fo koné listoir, tout. I fo osi konprann lé tèks, Manu, in, sé sa, in. Oui, lé trè inportan, trè inportan. Ou viv lé zistoir, ou viv la shanson, lé inkroiyab. La, nou va éséy de viv la shanson, nou va ékout ali, in, nou va éséy de zoué ali, in. Dézolé, parske la, zot nora dé mizisien in ti pé triyé sur le volé a koté, parske la Frans, sèt la, té trèn par isi mèm, in. É kisa té trèn isi, amoin, in ? É Malone, lavé dé té trèn, la pran. Ah, sé zoli zafèr. La, la, in zoli zafèr kan mèm, in. Avèk Jean-Claude a pèrkision, épi apré, nout kamarad, koman nout kamarad la i apèl ? Mésyé Léonard osi, nout akordéonis, in, fo pa oublié. Sé mon papa, oui. Épi apré, avèk nout basis, Jean-Pierre, in, Jean-Pierre, nout basis, in. Nou sava, nou pous la tab, in. Nou sava, nou rovien tout suit la, in, parske Richard lé présé, parske Richard i èm la mizik konmsa, in. Donk la, li lé présé a la réji laba pou rofèr se morso. Nou larg ali tout suit, in. Alé, alé, tout suit, in. Mésyé, madam, pran pou de fran, moin lé gro bouké Zazalé. madam, pran pou 2 fran. Pran in gro bouké zinzalé, lé bien frèsh, va konsèrv lontan. Mi vien akéyir, mi vien brilé. Na tout koulèr, sé in bonèr. Na lo blan, na lo roz, na lo panashé, na lo rouz, na lo mov, na violé. Pran in gro bouké zinzalé, lé bon marshé, moun fé la shèr. Tout lé zoli, ou mèm shoizi. Tout lé zoli, ou mèm shoizi. Bouké madam, zoli bouké sa. Pran li, 1 euro 50, ma lès pou ou. Bouké ! Mèrsi. On est encore là, on est toujours là avec Lilou, avec Emmanuel, présidente de l'association Zétoil d'Antan, avec Marie-Claire qui est encore avec nous, puis après Jean-Claude qui est danseur, hein, Jean-Claude, ce soir, ou la pa dans, bon, ou pé kan mèm, hein. Non, ben, lavé zis in shanson pou le roulèr, pou le machin, mé sinon, d'abitid, ou koné, moin touzour èm sa, moin, koné. Moin touzour été la. Mé fo dir ke ou té pa abiyé osi. In foi ma vi aou abiyé la, hein, ma té anvi de reprann in ti pé de pantalon, de shemiz konmsa, mi di konmsa, lès sa in koin laba, kan sa va, omoin konmsa, mi gingn mèt sa detanzantan. Parske moin, in ti zistoir osi, moin, parske tousala, mi té vé arété, moin, an fèt, hein. Dakor. Na 20 an, mi té fé sa, 20 an dèrièr. Apré, kan ti mamzèl la, zistoman, la amenn son projé, la di, té bon. Alor, dépi, resèr lé zafèr, nou mèt ansanm, nou di, nou va éséyé. Bon, an fin de kont, éséyé, éséyé, mé son projé té plé anou, é donk, voilà, zordi nou lé ankor la. É la, sa la repran in ti pé. É nou koné pa kan sa nou va fini, mé pou linstan, nou lé la. Voilà, pou linstan, zot lé la, hein. Parske nou lé la. Zot i rès la mèm. Son projé i intérès anou. Voilà. In super projé, donk, i intérès anou, donk, voilà. Voilà. Oui, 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 ben, et comment faire pour trouver des musiciens, comment faire pour trouver des chanteurs, des chanteuses, des danseurs, des danseuses, tout ça, Manu ? Ben, alors, on va dire que les musiciens, c'était mon bann dalon de base, hein, mon bann dalon. É nou lavé zoué oparavan avèk, é a in moman doné, ben, nou té pi dan okin group. É donk, in zour, mi kontakt azot, mi di azot konmsa, bon, ben, alon retrouv anou, mi rapèl Saint-Benoît laba, mi di o park, mi di, alon retrouv azot. Mi néna in projé pou propoz azot. É lavé lé gitaris, Mésyé Léonard, lakordéonis té la, Lilou, ben, Ti Claire é Jean-Claude. Banna lété la, mi parl azot, mi ésplik azot, tout lé partan. Apré, a in moman doné, mi mèt in ti lanons dési, parske mi sort La Plaine. Lasosiasion, sé lasosiasion La Plaine, hein. É donk, Plaine des Palmistes. Oui. É du kou, mi mèt in lanons é, ben, néna in dansèz, bann dansèz osi lé pa la. Koukou Alicia, koukou Sandy, koukou Walali, dit Julie. Voilà, tout sak la pa pu vnir se soir, ben, voilà, in ti koukou kan mèm. Gro bizou azot. É du kou, mi mèt in lanons é banna i kontakt amoin. É ben, i di, non, nou lé partan. Mi ésplik azot le projé, nou lé partan. É donk, ben, nou la komansé in antrènman. Mi di, bon, ma gardé si zot lé intérésan vréman. In lantrènman, banna lé la, dé lantrènman, troi lantrènman, ben, apré, a fors, ben, banna la rèsté. É donk, sak i vé dir, ben, nout ti group, sé lé mizisien, voilà, lé touzour la mèm. Exactement comme moi, hein. É nou va rèsté, de tout fason, hein, nou va rèsté. Lé touzour la mèm, lé tro gayar. Non, c'est bien aussi de faire autre chose, hein, de temps en temps. Ouais, ouais, ouais. Mais le folklore, il est là, hein. Nou va alé fé ot shoz avèk Lilou, la, ki va shanté avèk nou. Romance pour un zézèr, c'est ça, Lilou ? Oui. Hein, Romance pour un zézèr, hein. Oui. Une chanson de Alain Peters. Alain Peters, ouais. Hein. Ou èm bien les morceaux d'Alain Peters comme ça, parce que ou shant pa ke sèl-la, ou na beaucoup de chansons d'Alain Peters ke ou èm bien. Bah oui, après, néna Rès la maloya aussi, pas mal. Ouais, ouais, bien sûr, mais très connu, ça, tout le monde l'a fait, Rès la maloya aussi. Néna plein, néna plein. Oui, oui, voilà. Tro gayar. Nou romèt nout zar bouton anlèr, an fèt. Voilà, sé sa k'i fo, sé sa k'i fo. Exactement, hein. Romance pour un zézèr, sa va tout de suite ? Oui. Lé bon, lé parti. La Gali. Allez, lé parti, Romance pour un zézèr. Merci. Et nous revient dans un instant pour cette dernière partie de l'émission. Allez, c'est parti. La briz la pous amoin dan séré dion. Oh, kom viv avan gèr, ou la pa port atansion. Moitié fèy ankor vèr, lèt moin la sirk tapi, la larg in ti lodèr, kan ou té dési. Ah, si lété pa ou, té mi pouré. Sa fé. Ala. Sé amoin la séké, moin la pa oublié. Lé zoli la foré, ou la mi bat karé, ou la pa antandi, moin la grat ti dousman, lèr k'ou la marsh si moin, moin la santi dousman. Ah, si lété pa ou, kèl èr de moin noré. Ah, si lété pa ou, zèn fi, i santé mi pouré. Sa fé. Donn ali don. Ah. Tchak ali, tchak, tchak. Ah, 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 ah. Dousman. Ah, ah. Ah, si lété pa ou, kèl èr de moin noré. Ah, si lété pa ou, zèn fi, i santé mi pouré. Donn ali don. Ah, ah. Kom le tan la pasé, la fé dé èk la tèr. Rienk pou sèrv fimié, pou fé pous in ti flèr. Erèzman li la tourné, mi noré fann tousèl. Mé pétal la frolé, ou lé zoli mamzèl. Ah, si lété pa ou, kèl odèr moin noré. Ah, si lété pa ou, zèn fi, i santé mi pouré. Ah, si lété pa ou, zèn fi. Ah, si lété pa ou. Donn ali don. Ah, si lété pa ou, zèn fi. Ah, si lété pa ou. On est encore là, on est toujours là, on est revenu comme d'habitude après cette chanson Romance pou in zazèr, un hommage à Alain Peters, oui, hein, bien sûr. Mais des hommages à Alain Peters, il y en a beaucoup, et sur Kanal Austral, il y en a énormément, et surtout dans une émission que vous pouvez voir tous les soirs entre 21h et 22h, qui s'appelle Oté La Réunion. C'est les vieux clips, les vieux clips qu'il y a et qu'il y a que nous, ça, hein. C'est des fichiers qu'on a depuis des années. Personne d'autre ne peut diffuser ça. On peut voir Alain Peters dans ces émissions-là, quand il était un petit peu plus jeune, qui a été pris dans la coljac, et par exemple, hein. Oui, bien sûr. Aussi. Voilà, voilà, hein. Alors, cette troupe, on va dire, c'est pas un groupe, c'est une troupe, hein. Zétoil dan tan. Hein, oui. Cette troupe-là a des gros projets comme ça encore pour l'avenir ? Bien sûr, ben apré, kom mi vé dir aou, nou, nou fé pa zis la mizik, nou intervien osi o nivo de la lang, parske i fo savoir ke, ben, mi lé dan in formasion kréol. Mi vé dir aou, ben, ma pou prépar mon konkour pou èt profésèr de kréol, mi lé dan la formasion kréol. Mi néna bann profésèr ke, ben, i èd amoin bokou. É Zétoil dan tan, nou mèt la mizik anlèr, mé nou na osi, kom mi di, nout lang kozé, nout lang kréol. É donk, an fin de kont, é nout lang ékri osi. Exactement, ouais, ouais. Nou na lé zékritir, et cetera. É mi vé dir aou, ben, nou, nou mèt tousala anlèr, parske mi vé dir aou, bon, ben, la lang kréol, lété konsidéré kom in patoi, et cetera. É moin, nout but, sé zistoman de mèt ali an limièr é de faire en sorte que c'est vraiment une langue régionale. Exactement. Ben, mintnan, li lé. Un peu comme la Corse, un petit peu comme la Bretagne, qui a sa langue régionale, et cetera, tout ça, hein. Exactement. Mé la lang kréol, la fine ariv, mé mi di, ben, zistoman, lang vivant réjional, nou la batay pou sa, néna demoun i batay pou sa. Bien sûr. É moin, ben, nou lé dé zangazé osi, hein, nou milit pou sa, pou mèt nout lang kozé anlèr, parske li néna la valèr, li mérit otan de plas, la litératir kréol, ou néna listoir, ou néna tout, tout sort zafèr, lé zistoir, mé mi di, an fin de kont, kom diré bien, lé inportan de savoir nout zistoir, de savoir ousa nou sort, de savoir, parske mi vé dir, oh, bin, i èd osi a konstrui la pèrsone, le kréol ke ou lé, é osi, bin, i vien de nout bann zansèt, sé tout in zistoir. É anou, Zétoil d'antan, nou fé la mizik, nou mèt tout nout zarboutan lontan anlèr, mé an mèm tan, nou may osi la lang. Bien sûr. La lang, nou, sé tout in inivèr. I may la lang, i may la mizik, i may le konsèp de la kiltir avèk ansanm, é sa i pas forséman par in maloya. Exactement. In maloya, in, Marie-Claire, esplik anou in ti kou, sé koi se maloya la, le maloya krazé la ? Sa sé maloya ke, bin, i dans tradisionèlman, mé sé pa in maloya ke lé éléktrik, sé pa in mélanz, koi. Parske sé vré, maloya lé zoli, ke banna i mèt gitar, tousa. Lé trè zoli. Sé in nouvoté, koi. Sé in rèspé, sé in nouvoté. Mé apré, fo gard lotantisité du maloya. Tradision. Se koté la tradision, ouais. Le bob, le roulèr, le kayanm, le triang, tousa. I fo nou gard sa osi. Komsa, fitir zénérasion, bin, zot i koné sé koi le maloya. La komans le maloya. Voilà. Sé le maloya tradision. Déza avèk in roulèr. Voilà, sé sa. Sé in idé de transmision. Sé sa k'i fo mèt anlèr, an fèt. Déza avèk in roulèr. Ah, ou shant in pé maloya, Lilou ? In ti pé maloya osi, oui ? Oui, oui, in ti pé. In ti pé osi. In ti bout. Oui. In ti bout. Dan lé kèr, oui. Dan lé kèr, voilà. I fé lé kèr, i fé lé kèr. En tout cas, merci beaucoup, merci beaucoup. Nou ariv a la fin de sèt émision la. Nou va remèrsié Richard ki lété a la teknik. Merci Lilou, merci Emmanuel, merci Jean-Claude. Merci beaucoup. Tout sak lété pa la, merci azot. Merci Jean-Claude. Oui, in gro koukou pou sak lété pa la, oui, voilà. Salut, in ti koukou, hein. Nou oubli pa azot, nou fé azot de gro bizou, épi zis pou dir azot, bin, néna, pou sak lé pa la, in ti koukou pou nout batèr, Monsieur Bruno, néna osi, bin, Alicia, Sandy, dansèz, la shantèz, Julie Walali, néna osi nout gitaris, Monsieur Pierre, é bin, Monsieur JP, nout basis la parti talèr. Bin voilà, li vien de partir. Voilà. É Monsieur Léonard osi, é Monsieur Léonard, voilà, toujours dernier. Merci Monsieur Coindin osi. Bin voilà. É merci beaucoup, merci Monsieur Coindin d'avoir accueilli. Voilà, moin ki lété gitaris se soir, ah oui. É merci pou lakonpagnman osi. Ouais, ouais, ouais. Merci beaucoup. Kom la di, kan té, la viann té trèn, la pran, la mèt la, donk on est pas. En tout cas, merci azot tout. Nou nou retrouv in proshèn foi. Lé bon, sa fini vit. Lé bon, nou artrouv. Avèk se maloya la, sa fé se maloya la, vréman in maloya dan le kèr, hein. In maloya tradisionèl. Oui, surtout avèk le kèr, toujours. Voilà, hein. Tradisionèl. Voilà, ok, hein. Merci beaucoup à Richard, comme on l'a dit tout à l'heure, qui était à la technique, qui nous a soutenus toute la journée. Oui, voilà, une photo, hein, une photo ici, hein. Un petit merci à lui aussi, Richard, hein. Voilà, et puis nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine. Nou artrouv. Au revoir. Nou artrouv. Di, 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 la pa moin la di. Sizèr la soné, bann zoizo la shanté. Di, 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 la pa moin la di. Sizèr la soné, bann zoizo la shanté. Atigèra pa manzélé, mon luil koko. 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 In dimansh matin, moin lévé, kèl imazinasion moin lavé. Pran mon badine dan la min, la kaz mon momon, mi sava. In dimansh matin, moin lévé, kèl imazinasion moin lavé. Pran mon badine dan la min, la kaz mon momon, mi sava. Do, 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 mi ya. La kaz mon momon, mi sava. Alé, do, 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 mi ya. La kaz mon momon, mi sava. Do, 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 mi ya. La kaz mon momon, mi sava. Alé, do, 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 mi ya. La kaz mon momon, mi sava. Dimansh matin, moin lévé, kèl imazinasion moin lavé. Pran mon badine dan la min, la kaz mon momon, mi sava. In dimansh matin, moin lévé, kèl imazinasion moin lavé. Pran mon badine dan la min, la kaz mon momon, mi sava. Do, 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 mi ya. La kaz mon momon, mi sava. Alé, do, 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 mi ya. La kaz mon momon, mi sava. Do, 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 mi ya. La kaz mon momon, mi sava. Alé, do, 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 mi ya. La kaz mon momon, mi sava. Do, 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 mi ya. La kaz mon momon, mi sava. Alé, do, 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 mi ya. La kaz mon momon, mi sava. Do, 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 mi ya. La kaz Mi sava. Mi sava.